Tuini cu zunkong le kaileng infection, pu win an timi, cumi pawl hrang ih in ding tuah dan kan zoh ding aw. Cum a thok ihsin a cem tiang in zohsak uhla, cule a netabik ah bonus ka lo pe hai ding. Bahkhawr, Mizo pawl ih bahkhawr an timi le kan Laimi pawl ih khakhuan kan timi kha faite in kan kholh ding ih, cule tidai khuat khat hrawng kha kan suang so ding. A so tikah bahkhawr kha kan thlak ding ih, cule vai pawl ih masala kha, masala ih an hmanmi cinnamon thingsi hawng kha pahnih hrawng kan thlak ding. Cutin minute 10 kan suang so ding ih, a so hnuah kan awp ding ih, a daih deuh hnuah a ti kan zet ding ih, a ti kha kan in ṭheu ding. Cule bonus ka timi cu a hlanah Kawlram ka um lai ah hramlak ah kan riak ih, ka zun fik ciamco ih, hiti ka um men khal a na ih zun thawh tla cu ka thawh ngam lo lawlaw, a na tuk. Cucu ti ngaihnak ka thei lo ih, si ei ding le um lo. Mi nih buhti, fangti kholhnak kha in aw a reh thei titu khal a um. Cule na ke zungpi kiangah pat dum vet awla a reh thei titu khal a um. Na phu zawn ah zinan hnih aw a reh ding titu khal um. Cu a ziang bik ṭha ti kha ka theih lo ruangah a pathum in ka tuah thluh ih a thaizing cu damten ka tho, a na nawn lo. A ṭha zet a si. Cucu ziang bik a ṭha ti cu ka thei lo ih nannih tla dampi ve hram uh, ka lungawi. Bye bye.